cheukhat nih an chim tawnmi ah Khrihfabu zong annih bu cu thangṭhat nun an nei lo hei ti bantuk. So pumpak zong in nang cu thangṭhat nun na ngei lo, kei cu thangṭhat nun ka ngei hei ti bantuk. Si tikah hi thangṭhat nun hi ngeih phun ngeih lo phun ma a si, zeidah a si tiah. Si thangṭhat nun na ngei, thangṭhat nun na ngei lo ti cu minung lawmh nun na nun ah hin nai lawmhnak ka hmu lo. Ziah ai lawm lomi na law, ziah nai lawmh lo ti khi an chim duhmi cu si. I Khrihfabu ah hin anih Khrihfabu cu thangṭhat nun an ngei, anih Khrihfabu cu thangṭhat nun an ngei deuh lo kan timi hi a ruang tampi um lai. I a ruang tampi cu mah Khrihfabu kha Pathian dawtnak biatak an rak theih lo caah khi thangṭhat nun an rak ngeih lo zong kha a ruang tampi pakhat a um. Pakhat. Mah kha pakhat. Sinan mah kha a dihmi si lo. Cun a cheu Khrihfabu cu Pathian dawtnak an theih bak a si nain hi ti ti hnok cui in kan Khrihfabu hi a um te sual lai ti ruah in kha bantuk nuamsul tuk i um kha duhsah tein a rak ṭhengmi Khrihfabu an si ca zongah a si khomi kha si. I a sullam cu kan fale laksawng kan phorh tik hna ai hlokmi tampi an um. A cheu cu an i hlok lo. An i lawm maw te cu an pahnih te khan an i lawm ko nain a cheu cu an i hlok. Kha bantuk khan ai lawmmi paoh zong kha Pathian lei khel in thangṭhat nun taktak an ngeih khi a si peng lo i khi a pei a beng lomi le kut a zo lomi zong kha Pathian thangṭhat nun an rak ngeih lo kha si loin mah kha cu movement pakhat ah ai tel chihmi a si. Sinain ka leh bantuk a cheu Khrihfabu cu Khrih dawtnak an rak theih lo ca hin an rak i lawm hrimhrim lo. I lawmhnak a ruang a ngei lo, an rak ngeih taktak lo ca an i lawmh lo zong khi pakhat. Khrihfabu pakhat cu an i lawm hrimhrim ko nain hnokcui i kan um a si siah cun kum a tam deuh tikah kan i ningcang lai lo tiin hnokcui um kha a control deuhmi Khrihfabu an um zong a si kho men ti kha a ruang pahnih in vun leh kan duh.